Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'awˬ gaˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 7. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ hpaˍ taˉ leh, teˇ hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi baˬ taˉ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw teˇ hpaˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 45 te leh 52 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lehˉ lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 45, 46 hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ Yeˍsuˆ hpehˇ piˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw teˇ cawˇ haˉ loꞈ-e tcuh leh, g'uiˬ po coˇ paˇ Behˇsehˇdaˆ venˇ lo yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ hkanˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hpaˉ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon ca lawˬ tuˬ yawˇ hk'aw bui hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Liꞈ hpu chi taw awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ chaw moˍ lonˉ 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aˬ lo k'ai ve le. Yawˇ heuˬ jaˇ leh g'a jehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo bon ca lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve jaˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ te peuˬ leh, heuˬ jaˇ leh g'a jehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Leuˉ leh, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh hk'aw pui hk'oˆ lo teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te peuˬ leh hk'aˬ ma heuˬ jaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ chawˇ mui daꞈ leh awˬ yanˇ piˇ ve pa daꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo awˬ chawˇ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ leh, awˬ yanˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'aw pui hk'oˆ lo chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ, Moˉseˍ leh Eˇliˇyaꞈ geh lo naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh caˉ leh k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ chehˇ ve, awˬ chawˇ mui chehˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htawˇ k'awꞈ heˆ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai htaˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, meuˇ meuˇ na la htaˇ haw loꞈ k'oˍ lehˬ, g'uiˬ po awˬ k'aw ji lo gaˬ peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ g'uiˬ po paˇ lo yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ g'awˆ heuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'a mawˬ htaˇ, taˇ hkuiˇ shehˆ naˍ riˍ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ ponˬ k'ai-a tehꞈ te ve yoˬ. Yawˇ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ, chaw ha kuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh kawˆ jaˇ ve yoˬ ce. Mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ g'awˆ heuˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ lawˉ peuˬ g'uiˬ po chi paˉ lo hkanˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ leh g'awˆ huiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. G'awˆ huiˍ jaˇ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve mawˬ ve, chi pa taw iˉ kaˆ hk'aw lo k'aw juˇ k'ai leh yawˇ hui geh lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ hpanˍ k'ai-a te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui kawˆ jaˇ. Chaw ha kuˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ heuˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Taˇ kawˆ, ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ po hk'aw lo yawˇ hui ceh tiˉ hkanˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ leh g'awˆ huiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ mawˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh hk'a gaˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Chaw ha kuˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ heuˉ ve. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ dawˇ nawˇ laˇ le k'o hk'aw leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a hpanˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ dawˇ haˍ ve, naˬ ve mawˇ ve suh ve ca bvuhˬ k'ai maˇ g'a le. G'a hpuˇ ve, mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ leh g'awˆ huiˍ jaˇ ve hk'e le le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ sheˍ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tiˉ hpehˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve, haˍ ve g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh gaˬ la ve yoˬ. Hk'aw lo k'awꞈ g'awˆ laˬ ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ na ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh hk'a gaˬ gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ le. Oˇ, chaw ha kuˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ geh laˬ leh awˬ paˇ neˇ chehˇ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ tehꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Kawˆ ve, g'aˇ jaˇ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ awˬ kaˬ lo haw loꞈ k'awꞈ g'awˆ maˇ g'a leh huiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui kawˆ jaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui geh lo chehˇ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui chi awˬ haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ leh kawˆ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'awꞈ g'awˆ maˇ g'a ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ geh lo iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ leh hk'a gaˬ la ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ k'a paˇ neˇ ve maˇ k'oˆ, haw loꞈ k'awꞈ g'awˆ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh gaˬ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ le. Caˇ lo g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ, oˇ htaˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ yawˇ hui geh lo loꞈ-e leh mvuhˇ haw dehˬ sheˍ leh, yawˇ hui anˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh gaˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ 1 Peˍtruˆ hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ, hpanˍ k'ai ve ceh maˇ heˆ-aw le. Awˬ paˇ neˇ ceh laˬ ve ceh maˇ heˆ-aw, haw loꞈ k'oˍ hk'aw taˆ ciˇ la ve le. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui g'awˆ chehˇ ve, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ chehˇ ve, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ leh gaˬ laˇ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'aˬ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Caˇ liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, hkaoˍmonˇ htaꞈ anˇ tuˬ te maˍ ve awˬ lawn yawˇ hui maˇ dawˇ shiˍ maˇ dawˇ pawˍ. Yawˇ hui nyi ma kaꞈ heh chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh mvuhˇ haw dehˬ sheˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ na maˇ g'a. Yawˇ hui g'uˇ suhˍ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ ceh, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ chaw mawˬ lonˉ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve kaꞈ, yawˇ hui maˇ dawˇ pawˍ hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve naˍ. Chi pa taw anˇ tuˬ te g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi hkui kaꞈ yawˇ geh lo loꞈ la leh mvuhˇ haw teˇ dehˬ sheˍ ve le. Hk'e kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo le, nyi ma haiˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yonˍ gaˬ sheˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve yoˬ. Haw loꞈ hk'aw taˆ ciˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui ga laˇ tuˬ ve law chehˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi kawˆ ve hkiˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yonˍ ve nyi ma heh ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Peˍtruˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ awˬ lawn awˬ to htawˇ kaꞈ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpuˇ taˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ shiˍ taˉ peuˬ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ le ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui ciˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'awˆ chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo loꞈ la leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga hpuˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ sha peuˬ ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha laꞈ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ peuˬ k'o, ngaˬ hui taˇ k'awꞈ pfuhˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ leh, le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chiˇ aꞈ k'o ngaˬ hui pfuhˇ tuˬ maˇ loˬ le. G'uiˬsha dawˇ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le haꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw g'a hpaˍ k'ai chehˇ tuˬ ve yoˬ. G'a g'awˆ ve awˬ lawn k'o, g'awˆ ve hehnˇ jaˇ hui jaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo loꞈ ciˇ leh, yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga hpuˇ piˇ taˉ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ geh chehˇ leh, awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga hpuˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ chehˇ ve, chi htaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw keu taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve g'a hpuˇ taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ piˇ-a veuˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a ve, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ pfuhˇ hehnˇ jaˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga hpuˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ te hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ yawˇ luˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui ve uˉ hkui mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ g'aw taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve g'aˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve, g'a g'awˆ chehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ mvuhˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˇ leh awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pa neˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui peu ve yoˬ. Caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi yaˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh lehˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le hk'oˆ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.